Pamiarsa, nyanggra pangrencana kamungkahnyane pariwisata asing ka Bali ring bulan Juli sane jagi rauh, kawentenan pasien kaenak COVID-19 ring Bali sayan nincap. Yening kalih rahinane lintang, 69 diri pasien sane kajantenang sampun kenak saking virus corona, rahinane dibi nincap dados 125 diri. Lianan punika, pasien anyar taler degdeg antuk wilangan panyatusan. Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali, kawentenan 125 diri pasien sane kenak COVID-19 rahinane dibi, akehan rauh saking Denpasar antuk 44 diri pasien kenak. Ring galah punika taler Kabupaten Badung nguningayang 24 diri pasien kenak, Gianyar miwah Buleleng soang-soang nguningayang 15 diri pasien kenak, Tabanan antuk 10 diri, Jembrana, Bangli miwah Klungkung nguningayang pat diri, tur rauh saking kabupaten lianan antuk limang diri pasien kenak. Dadosnyane wilangan pasien kenak kantos rahinane dibi saking Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali kantos langkungan 39 diri. Persentase puniki nglangkungin tingkat nasional wiadin global. Nyelehin saking pawewehan pasien anyar rahinane dibi, mungguh ring wilangan 134, sane akehan rauh saking Denpasar, antuk 61 diri pasien anyar. Pawewehan inucap janten ngawinang pasien sane katampenin Bali rauh mangkin sampun kantos langkungan 42 diri. Asapunika taler pasien padem sangkaning virus corona, rahinane dibi taler nedunang dados tigang diri. Tetiga diri pasien padem inucap rauh saking Kabupaten Jembrana, Bangli miwah Klungkung. Dadosnyane wilangan pasien sane padem kantos langkungan 9 diri. Raris wilangan pasien sane kantun karawat Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali kantos rahinane dibi langkungan 1.700 diri. Wilangan inucap kaaptiang sayan tedun, napi malih sampun kalaksanayang vaksinasi massal saking Pemprov Bali, nyanggra pangrencana kabungkahnyane pariwisata asing ka Bali ring bulan Juli sane jagi rauh. Pemprov Bali taler mapangapti mangda krama sida nincapang rasa disiplin nglaksanayang 6M, inggih punika nganggen masker sane patut, nyaga jarak, ngwajikin tangan, nenten malelungan, nincapang imun saha nganutin samian pawarah pamrintah. Rahadi nguningayang.